Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC muna hkyik hkai magam dap a online mungga lamang hta e, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe rau sha jawm n-gun la lu na matu, ginlen lu na hkaw ahkang lu la ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni mungdan buga shara shagu hta e nga nga ai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC hpung shawa masha ji nban ni yawng a ntsa, dai Madu Yesu Hkristu a chyeju hta ngwipyaw kabu gara ai, myit ngwi simsa ai chyeju gaw anga nga u ga. Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe e kam let nga nga ga ngu ai ga baw hte rau sha anhte n-gun jawm la ga ngu nna yawng hpe saw lajin mayu ai. Shawng nnan, Chyum laika hpe shawng hti mayu ai. Shakawn Kungdawn laika, 91, daw 1 kaw na 3. Tsaw htum ai Wa a shim ai shara e dung nga ai wa gaw, chyalai n-gun rawng ai Karai Wa a shingnip hta anga nga lu ai. Ngai gaw Yehowa hpe nye a shingbyi shara hte wa hpang, ngai hpa nga ai Karai Kasang nang rai nga ndai, nga nna tsun nga na nngai. Kaning rai nme law, shi gaw u hkam ai wa a mahkam hte bya wa ai ana ahkya hta na nang hpe n wai la na ndai. Dai ni na ten, mungkan ting, mungdan mungdaw, buga ginra, jut shara shagu hta byin nga ai, anhte yawng chye nga ai, hkam sha nga ai, ndai COVID-19 kap bra ana zinli kaba pandemic a majaw, mungkan shinggyim masha ni yawng, anhte KBC hpung shawa masha ni yawng mung, n myit mada ai lam, n shadu da ai lam mabyin, tau hkyen n shajin da lu ai mayak manghkang kata hta ang katut hparan la nna, myit shoi hti shap let, shoi chyum ginchyum chyat ai ten hta e sak hkrung nga ai aten adaw rai nga ai. Ndai zawn, yak hkak jam jau, kyin dut nga ai aten hta, anhte hpe karum lu na lam jaw ya na gaw kadai rai nga ta? Anhte kadai hpe kamhpa nga na ta? Dai ni mungdan hpe up hkang ai asuya mungdan ningbaw ningla ni rai na kun? Shing n rai, hpyen jau bu kaba, hpyen du kaba ni rai na kun? Shing n rai, tsi du kaba, tsi mu nu kaba ni rai na kun? Sadu kaba, lauban kaba ni rai na kun? Dai ni anhte a matu kamhpa shara, shingbyi lunghkrung gaw, Emanuela ngu ai, anhte hte rau rai nga ai, Karai, Madu Yesu Hkristu sha rai nga ai hpe, dai ni anhte myit dum ra nga ga ai. Dai majaw, nambat langai hku nna, dai Madu Karai hta anhte kam nga ga. Dai ni anhte a ru tsang lam, hkyit ba, lit li ai lam ni hpe Hkristu hta kamsham let ap da nga ga. Dawi hkawhkam a ka da ai, Shakawn Kungdawn laika 55 daw 22 hta, na a lit Yehowa hta mara da u, shi nang hpe shadaw na re ai. Tut nawng e, dinghpring ai ni hpe kataw shangun nga na n rai, nga na tsun da ai hpe mu mada lu ai hku re ai. Myi shawng daw hti hpang ai, Shakawn Kungdawn 91, ndai gaw Mawshe ka ai Shakawn Kungdawn laika rai nga ai, shi ka da hta e, tsaw htum ai Wa a shim ai shara e dung nga ai wa gaw, chyalai n-gun rawng ai Karai Wa a shingnip hta anga nga lu ai. Ngai gaw Yehowa hpe nye a shingbyi shara hte wa hpang ngai hpa nga ai Karai Kasang nang rai nga ndai, nga nna tsun nga na nngai. Kaning rai nme law, shi gaw u hkam ai wa a mahkam hte bya wa ai ana ahkya hta na, nang hpe n wai la na ndai, nga na tsun da ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw dai ni, anhte a matu COVID-19 gaw bya wa ai ana ahkya rai nga ai. Rai timung, ndai bya wa ana ahkya hta na, nang hpe n wai la na ndai, nga na, chyum mungga hta e tsun da hpe e, mu mada lu ai hku re ai. Dai ni anhte kamsham nga ai Karai Kasang gaw, masha amyu baw sang hpan langai ngai sha a matu, shing n rai mungdan langai ngai a matu, shing n rai marai langai ngai a matu sha, shing n rai nawku hpung langai ngai a matu sha, Karai Kasang n rai nga ai. Hpan da hkrum ai anhte yawng a matu rai nga ai, ngu hpe e, anhte myit dum ra nga ga ai. Chyum laika hta yu ai shaloi, hkyik hkam ai Dawi hkawhkam a matu Karai Kasang re ai zawn, shawa num Rahab hte nta masha ni hpe hkye shalawt la ai Karai Kasang mung rai nga ai. Myihtoi kaba Esaia, Yeremia ni hpe shaga la ai Karai Kasang re ai hte maren, nga hkan sha ai Petru ni zawn hkang hta sha ai Mahte zawn re ai ni hpe mung shaga la ai Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe e mu mada lu ai. Dai ni mungkan hta e hkyik hkang tup ai nambat langai mungdan ngu ai American mungdan a gumsan magam hte tsup maga la kaba rai nga ai Donald Trump a kamsham ai Karai Kasang re ai zawn, anhte a matu mung rai nga ai, ngu hpe e, dai ni anhte myit dum ra nga ga ai. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang, Emanuela, anhte hte rau rai nga ai, Madu Yesu Hkristu hta kamsham let, manoi nga ga, nga nga ga. Nambat lahkawng hku na, yakhak kyingdut shoi chyum nga ai aten, anhte galaw lu ai lam, hpa baw nga a ta? COVID-19 ana zinli hpe ninghkap lu ai tsi, shamai sai ya lu ai tsi mawan, tsi si ai lam ni hpe dai ni anhte KBC hpung masha ni gaw n lu galaw na ga ai. Rai tim, anhte yawng galaw lu ai lam kaba langai nga nga ai. Dai gaw, akyu hpyi ai lam rai nga ai. Akyu hpyi ai lam hta tut shaja nga ga, ngu mayu ai. Kasa Pawlu a Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 12 kaji 12 hta, myit mada let kabu gara nga mu, nni nkri hkrum yang, myit hkum kaji nga mu, akyu hpyi ai hta htep lahti tut rai nga mu, nga na tsun ga hpe mu mada lu ai hku re ai. Matut na, kasa Pawlu hku na sha, Tesaloni hpung masha ni kaw shagun dat ai laika langai, daw kaba 5 kaji 17 kaw na 18 hta, n sim n sa akyu hpyi nga mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu, kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang a myit ra ai hku rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte akyu law law hpyi ra nga ga ai, aten ladaw rai nga ai, n sim n sa akyu hpyi na, akyu hpyi ai lam hta e n-gun ting ra ai aten ladaw kaba mung rai nga ai, ngu hpe e, anhte myit dum ra nga ga ai. Dai ni akyu hpyi ai ngu ai lam gaw, anhte hpung masha ni a matu lit n rai nga ai. Yawng hpe dang di lu ai Karai Kasang kaw anhte hta ra nga ai shaman chyeju lam ni, anhte hta ra nga ai ahkaw ahkang ni hpe e hpyi shana ai lam kaba, ahkaw ahkang kaba lam langai rai nga ai, ngu hpe dai ni anhte myit dum ra nga ga ai. Akyu hpyi ai ngu gaw, dai ni anhte Hkristan hpung masha ni kamsham ai ni a sak hkrung lam hta n-gun kaba, laknak kaba rai nga ai. Akyu hpyi ai lam hte sha anhte lam magup hpe e awng dang lu nga ai, ngu hpe mung dai ni anhte chyum mungga hta e anhte hpe n-gun jaw da nga ai hpe mu mada lu ai. Anhte hta Karai Kasang kaw akyu hpyi jahchang na lam law law nga nga ga ai. Dai ni, COVID-19 hte seng nna, tsi mawan ni, machyi hkrum nga ai ni, yawng a matu anhte akyu hpyi ra nga ai. Ndai COVID-19 a majaw, yawn hkyen hkrum nga ai ni, kawsi hpang ra hkrum nga ai ni a matu mung, dai ni anhte akyu hpyi myit dum ra nga ga ai. Yawn hkyen hkrum nga ai, ngu ai tsun ai shaloi, dai ni COVID-19 a majaw, yawn hkyen hkrum ai rai tim, shawoi na zawn, kanu nta masha ni, majing jinghku, kahpu kanau ni hte alum ala rai nna, anhte n-gun jaw la ai lam, shalan shabran ai lam hpe n lu hkam la nga aten ladaw rai nga majaw, dai ni ndai ni yawng a matu anhte akyu hpyi ra nga ga ai. Dai ni anhte a myu sha lam masa, mung masa lam, buga nawku hpung a lam, buga hpung hpe woi awn nga hpung woi ni a matu, hpung masha ni a matu, dai ni anhte akyu ja ja hpyi nga ga, hpyi ya nga ga, ngu na kaji mayu ai. Dai ni akyu hpyi ai gaw, Chyum laika hta rawng ai, lusha gam ai hte mung bung nga ai. Ndai lam gaw Karai Kasang a man e akroi anoi lajin ai lam, hpyi nem ai lam mung rai nga ai. Ga shaka dingsa hta yu ai shaloi, Esta Maumi hpe anhte yawng chye ga ai. Hkawhkam Ahsuri a lakhtak hta e hpyen jau bu Haman a marang e shi a masing hta Yuda masha ni mahkra hpe e sat shamyit kau na masing kaw nna akyu hpyi ai, lusha gam ai a marang e Yuda amyu masha ni mahkra lawt lu ai lam ngu hpe e, awng dang ai lam hpe lu la ai hpe mu mada lu ai. Esta laika daw kaba 4 kaji 3 hta, hkawhkam Ahsuri a hkang dat ai tara laika du ai mungdaw shagu hta e, Yuda masha ni gaw lusha gam let hkrap ngwi hkrap ngoi sharung shawt ai hte myit yawn hkyen nga ma ai, ngu ai hpe mu mada lu ai. Ndai lusha gam let akyu hpyi a marang e, amyu sha ting sat shamyit kau na masing kaw na lawt lu ai awng madang chyeju hpe hkam la lu ai, ngu hpe e, dai ni chyum mungga hta mu mada lu ai hku re ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw tsun ai, Marku laika, daw kaba 11 kaji 24 hta, dai majaw ngai nanhte hpe tsun made ai gaw, nanhte hpyi mahpyi hte ra mara lu la na ra ai, ngu nna kamsham nga mu, shing rai jang, nanhte lu la na myit dai, ngu tsun da hpe mu mada lu ai. Dai majaw anhte kamsham myit hte akyu hpyi nga ga. Hpang jahtum hku na, dai ni ndai zawn re ai, yakhak jam jau, shoi chyim lam ni, du hkra ladaw, shingra hpyen amyu myu lam ni, ana zimli lam ni gaw, dai ni anhte hta e dut e byin nga na n re ai zawn, hpang e galoi n hkrum na sai lam ni mung n rai nga ai, ngu hpe anhte myit dum ra nga ga ai. Ndai kap ra ana zinli Covid a majaw, anhte a sak hkrung lam hpe bai dinglik sawn yu let, mayak mahkak jam jau lam ni, agung alau lam amyu myu kata na, Karai Kasang hpe kamsham manoi let, Karai ra ai hku, Karai awng sharawng ai hku sak hkrung nga na lam gaw madung rai nga ai law. Yawhan laika daw kaba 13 kaji 33 hta Madu Yesu tsun ai lam gaw, nanhte ngai hta ngwipyaw ai lu la myit ga, ngu nna ndai ga ngai nanhte hpe tsun ni ai. Nanhte gaw mungkan ga e nni nkri hkrum sha myit dai, rai timung, dakring dakan rai nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau da ni ai, ngu nna tsun da ai hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni tsawra hkungga ai hpung masha ni e, dai ni anhte hte rau rai nga ai Madu Yesu Hkristu, mungkan ga hpe awng dang kau ai Madu Yesu Hkristu hta e, anhte a sak hkrung lam hpe dai Madu hta kamsham let anhte nga nga ga. Dai Madu hta kamsham ai myit hte akyu hpyi let e, anhte a sak hkrung lam hpe e shawng de matut na sit sa wa ga, ngu nna ndai Karai Kasang a mungga kadun hte e n-gun jaw let e hpungdim dat nngai law, grai chyeju kaba sai.